Ac mi edrychwn eto o'r benod honno, mi oedden ni'n ystyried bore yma gweddi uwch archofferiadol Crist o'r benod a'r themau gwahanol ynddo fe, a mi edrychwn ni yn arbennig ar y disgrifiad o bobl Crist yn y benod yma. Rhai oeddent yn wreiddiol yn perthyn i'r tad ac i'r tad i rhoi i'w fam fel gwobr am gyflawni ei waith fel prynwr a chynwr. Mi welon ni bod aelodau o'r bobl yma teulu Crist, eglwys Crist wedi bodoli ar y ddaear ers dechrau greadigaeth. I fyddant yn parhau yma ar y ddaear hyd dod ar y ddaear i ben. Ac heno dwi am edrych ar dau gwirionedd arall i ni dysgu am y pobl yma, pobl Crist, yn Ioan 17. Yr cyntaf yw, i ni'n darllen yma, nad yw pobl Crist yn perthyn i'r byd hwn. Ond mi rydyn ni'n byw yn y byd hwn. Ymha ffordd felly nad i ni'n perthyn i'r byd hwn. Ac fe welwn hyn i ddechrau yn adnodau 14 i 18. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac y mae'r byd wedi ei casau hwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf yna yn perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar ei ti cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti cadw ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf yna yn perthyn i'r byd. Gysegra hwy yn y gwirionedd. Dy air di yw'r gwirionedd, fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n i hanfod hwy i'r byd. Ac i mwyn hwy, yr wyf fi'n fy nghysegri fy hun, mwyn iddynt chwythau fod wedi ei cysegri yn y gwirionedd. Mae'n dweud yn yr adnodau hynny ein bod ni ddim o'r byd am yr un rhesymau pam nad oedd Crist o'r byd. Felly, beth sy'n rhaid gofyn i ddechrau yw beth yw'r rhesymau yma? Y gwirioneddau tu ôl y ffaith nad i ni yn perthyn i'r byd yma, yn union fel nad yw Iesu Grist yn perthyn i'r byd yma. Mi edrychwn ni ar 3 o'r rhesymau sy'n codi yn y darlleniad. Yn gyntaf i gyd, i ni'n deall o hyn fod rhaid i fywydau pobl Crist fod wedi ei cysegri. Mae'n bywydau fel credinwyr i fod yn fywydau diwio, fel i fywyd wrth iddo adael y byd. Mae'n danfon ei bobl allan i'r byd, fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n i hanfod hwy i'r byd, i ni fod yn dystion iddo yn y byd ac mwyn i'r tystiolaeth fod yn effeithiol, mae Crist yn gweddio am ein sancteiddhad. Cysegra hwy yn y gwirionedd. Dy air di yw'r gwirionedd, adnod 17 ac yna adnod 19. Ac i mwyn hwy yr wyf fi'n fy nghysegri fy hun, mwyn iddynt chwythau fod wedi ei cysegri yn y gwirionedd. Y disgrifiad yma hyn yw ein sancteiddhad ni. Mae'n gweddio am ein sancteiddhad ni i'r tad. Hynny yw dod yn fwy a mwy tebyg i Iesu Grist a llai tebyg i'r byd. Ac yn arbennig yn y benod ac yn yr holl trafodaethau yn yr orych ystafell, does dim i'w weld o thrawiaeth yr Iesu sy'n gwneud ni'n debygach iddo ef yna ddau prif ffrwyth yr Ysbryd Glân,
gostyngeidrwydd yn gyntaf, ac wedyn, wrth gwrs, cariad yn ail. Felly, dyma un o'r rhesymau pam mae rhaid i'n bywydau ni fod wedi cysegru. Fe bod ein bywydau'n debygach i Iesu Grist. Trwy gostyngeidrwydd i ddechrau, yn y diwylliant secular bydol di-dduw sydd ohoni yn ein cyfnod ni, i ni weld yn y gorllewin yn y dyddiau yma, maen nhw wedi seilio i athrawiaeth nhw a'i athroniaeth ar syniadau dyniaethol yn llwyr. Ac o ran yn diwylliant ni, maen nhw wedi adeiladu deddfau a hawliau dynol ac urddas yr unigolyn ar sail i athrawiaeth di-dduw. Ac yn yr athrawiaeth hynny, does da ddim unrhyw le, dim galw o gwbl am ostyngeidrwydd. Faint o ostyngeidrwydd i ni'n gweld ar y teledu. Mae'n ni'n edrych ar y diddanwyr, neu'r athronwyr, neu arweinwyr gwledydd, pa mor aml welwn ni esiamplau o ostyngeidrwydd. Dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn rhan o athroniaeth o ddear byd gorllewinol. Dim gostyngeidrwydd dyn o flaen dyn, a llai fyth unrhyw alw am ostyngeidrwydd a ddiwrth y ddynolryw o flaen Duw. Ond o flaen pob beth arall a ddysgodd yr Iesu yn yr uwch ystafell, mi wasgodd ar y disgyblion yr angen am ostyngeidrwydd. Beth oedd y wers gweladwy mwyaf tryddiadol nath e roi iddyn nhw yn yr ystafell. Yn gwybod yr hanes ar ddechrau'r noson hynny. Pennod 13 adnodau 1-5. Drothwy gwyl y Pasg, roedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo ei madal ar byd hwn a mynd at y tad. Roedd wedi caru rhai o ddeneiddo iddyn y byd ac yn ei caru hyd yr eithaf yn ystod y swper, pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yng nghalon Judas, fab Seimon Ysgariad, y bwriad i'w rydych dyma Iesu, ac yn ta'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef, a fod wedi dod oddi wrth y tad, oddi wrth y Dduw, ac yn fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper, ac yn rhoi ei wisg o'r neilltu, yn cymryd y tywel ac yn ei glymu am ei ganol, yna tywallodd y ddŵr yr badell a dechreuodd olchi traed y disgyblion. A'i sychu a'r tywel roedd am ei ganol. Mae'r angen rhydrwydd am ostyngeidrwydd yn nilynwyr Iesu Grist. Beth bynnag yw yn personoliaeth ni, yn temperament ni, fel unigolion, a rhaid i bob un ohono ni. Fel ni'n tyfu fel Cristion, pwysleisio ar hyn, mwy a mwy a mwy o ostyngeidrwydd. O flaen Duw, o flaen ein cyd-Gristnogion, o flaen y byd, dyna beth sy'n neud ni'n debygach i Iesu Grist, dyna sy'n rhoi ni i'r rhan o'r hyn sy'n rhoi ni bywyd cysegredig. Nid oes unrhyw gynfigen, na chwerwder, na balchder fod yno ni rhwng yr un a'r llall. Does dim unrhyw anghydfod na cwerwlon i fod yn ein rhannu ni. Meddai Paul, peidiwch a gwneud dim o gymhellion hunanol ac o ymffrost gwag, ond mewn gostyngeidrwydd byddai di bob un ohonoch gyfrif a llall yn deilingach nag ef ei hun. A pam felly? Beth yw'r angen am fod yn wylaidd yn ostyngedig a mae sy'n rhoi y rheswm iddyn nhw? Ddiwedd y bennod yna pennod 13. A ddechrau'r noson gyda'i gilydd. Adnod 12-15. Wedi iddo olchi ei trad,
ac yn wisgo a chymryd ei le unwaith eto gofynodd iddynt. Ydych yn deall beth rwyf wedi wneud i chi? Ydy chi'n fy ngalw i yn athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol, oherwydd dyna wy fi, os wy fi felly, a minnau'n arglwydd ac yn athro, wedi golchi eich traed chi, fel ddyle chwythau hefyd olchi traed eich gilydd. Ein dilyn i'r siampolef. A hynny sy'n dangos bod ni ddim yn perthyn i'r byd. Un o'r ffyrdd. Ac yna wedyn i fod yn wahanol i'r byd ac yn debyg i Grist, i ni fod yn bobl llawn cariad. Adnod 26. Rwyf wedi gwneud y enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaaf hynny eto, mwyn i'r cariad a'r hwn rwyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy. Y bwyslais yw, nid yn unig i fod ni'n caru yn gilydd, ond fod yn cariad ni tuag at ein gilydd, fod yr un a chariad y tad at y mam. A dyna fydd yn gwneud ni'n rhai sydd ddim yn perthyn i'r byd. Yr ail agwedd wedyn, o beidio a pherthyn i'r byd hwn, i ni'n cael ein adnod 14 i adnod 15. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac y mae'r byd wedi ei cashau hwy. Am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad rwyf yn perthyn i'r byd. Nid rwyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti i cadw ddiogel, rhag yr un drwg. Felly rhan o beidio a pherthyn i'r byd yw eich bod chi'n teimlo casineb y byd. Mae'r byd yn eich casau chi. A thra bod ein diwylliant o dan dylanwad Cristnogol y gorffennol, mi oedd gras cyffredinol a dylanwadau ac effeithiau Cristnogaeth yn y gorffennol yn cadw'r casineb yna rhag amlygu hynny. Ond y fwy a mwy ang-Cristnogol yma'n glad ni yn mynd ac i ni'n ymwybodol o hynny. Fe ddaw'r casineb tuag at bobl Crist yn agosach ac yn agosach i'r wyneb. Ac i ni'n gweld hynny cymaint. Oedd yr Iesu'n barod wedi dweud am hyn iddyn nhw gynharach yn y noson. Ioan 15, adnod 18. Os yw'r byd yn eich casau chwi, fe wyddwch chi fod wedi fy nghasau i o'ch blaen chi. Pe baich yn perthyn i'r byd, byddai'r byd yn caru'r eiddo ei hun. Ond gan nad ydych yn perthyn i'r byd, oherwydd i mi eich dewis chi allan o'r byd, mae'r byd yn eich casau chi. A dyn ni ddim fod yn syni felly. Pam mwy a mwy wy'n athebyg fyddwn ni'n synhwyro casineb o ddiwrth eraill tuag ato ni. Nid oherwydd ein personolaethau ni eto, ond pan gliwn ni nhw i fod ni yn credu yn Iesu Grist. Bydd hynny yn dod â golwg newydd ac ymateb gwahanol o ddiw'r llawer. A fod y byd yn casau Cristnogaeth. Ei herlyd a gaiff pawb sydd yn ceisio byw bywyd diwiol yng Nghrist Iesu, meddai Paul wrth Timotheus. I ni'n byw ymhlith rhai sydd yn casau, neu o leia, os i ni'n byw bywyd dewr agored Cristnogol, fe fydd
cysineb yn herbyn. I ni'n gwybod ein ffeiliad yn aml yw bod ein tystiolaeth ni mor fan i ni'n osgoi'r cysineb yna. I ni'n llwyddo i gadw mos o ffordd y cysineb yna. Ond fe fydd pob un sydd yn ceisio byw bywyd diwiol mewn Crist Iesu yn cael ei arwyd. Ond mae yna un arall a chas perffaith tuag ato ni a bod ni'n byw bywyd diwiol neu ffili felly fel Cristnogion. Mae Satan yn caru ni, yn cysau ni beth bynnag. Beth bynnag, nid mewn unrhyw ffordd o ran safon ein bywyd Cristnogol, ond am i fod e'n casau Iesu Grist a chasau unrhyw beth ag unrhyw un sydd ac unrhyw beth i wneud â Iesu Grist. Mae e'n casau ni. Dyma'r Iesu'n gweddio felly fan hyn. Adnod 15. Nid rwyf yn gweddio ar i ti cymryd allan o'r byd, ond ar i ti cadw ddiogel rhag yr un drwg. Ni'n anghofio, mae Satan ar yn holau ni pob dydd. Mae'n yn casau ni. Trydydd agwedd wedyn, o beidio pherthyn i'r byd i ni weld efo hyn, yw'r dealltwriaeth sydd yno ni bod ni'n perthyn i fyd arall. A bod yna'n wir am bob un sydd yn Gristion. Pob un o bobl Crist. Mae Paul yn disgrifio anghydinwyr, Philippiaid pennod 3. Distryw yw ei diwedd, a bol yw ei diw, ac yn ei cywilydd y mae ei gogoniant. Dyna chi ddisgrifiad o beth ni'n gweld o cwmpas ni. Arbennig yr un o fanna, yn ei cywilydd y mae ei gogoniant. Yna pethau maen nhw'n mwyaf balch ohono i'r pethau ddylen nhw fod mwyaf gywilydd amdano. Pobl a'i bryd ar bethau dearol ydynt, ond yn y nefoedd y mae ein dinasyddiaeth ni. Hwna'n adnod hyfryd. Mae mor bendant, mae mor gryf, o ba wlad i chi'n aelod ohoni. Le ma'ch cartre, le ma'ch teulu, le ma'ch ffrindiau, le fyddwch chi'n clywed eich iaith chi'ch hunan. Yn y nefoedd y mae ein dinasyddiaeth ni. Ac i ni gyd, dwi'n siŵr yn gwybod am y ffeiledd yno ni i gysegru yn bywydau trwy gostyngeidrwydd a chariad. A ni sylweddoli hefyd cymaint i ni'n ffeili yn hyn. I fod ni yn hollol siŵr o hyn. Yn falch i sylweddoli bod ni'n perthyn i fyd arall. Ein bod ni'n byw fel pererinion yma a bod yn golwg ni wastad ar fyd gwahanol, byd gwell. Felly, i ni'n deheu am glod ac anrhydedd a llongyfarch o'r byd hwn. Ond i ni'n dieithriad fan hyn. Be sydd ar byd yma i wneud â ni? Lle o alltudiaeth i'r byd i ni. Nid unrhyw le i ymgartrefi yna fe, ond i basio trwodd, edrych am y wlad gwell. Rhag nefol. Mae Duw wedi'n gosod ni yma, fel mae'r Iesu'n dweud wrthon ni fan hyn, fel yr anfonais ti fi i'r byd, rwy fi'n i hanfon hwy i'r byd, jyst dros dro. Jyst er mwyn wneud y gwaith o tystiolaethu amdano fe, dyna dyletswydd i, dyna fod yn dyleit ni i ni yma. Fel trigolion byd arall, dinasyddion byd arall, ond yma, fel daeth yr Iesu, i wneud gwaith arbennig tra bod ni yma.
Beth dda I ni pan ewn ni gatre i'r byd sydd I ddod. Beth dda I ni yno bydd unrhyw golyd a thrysorau eithon ni gasglu yma. Rhyw enw mawr neu rhyw barch arbennig roedd y byd yma yn cynnig I ni. Beth dda I ni pan fyddwn ni'n y newydd. Yn enwedig pan fyddwn ni'n darllen yn y Beibl mor aml. Rhybyddion bod trysorau'r byd yma yn peryglu ein gobeith ni o gyrraedd y byd arall. A dyn ni ar Pererindod, a holl pwrpas bywyd y Pereryn yw cyrraedd pen draw'r daith. A mae gynlluniau fe, a'i hunan ymwadiad, ei ymdrechau, maen nhw I gyd wedi canolbwyntio a'i anelu ar